Quando è stata l'ultima volta che avete votato? Mannaggia, ho votato tutte volte, quando votai a, a una arrivo stavo solo Camandolo. Chi era questo? Io quando io stavo una radio si chiamava la Radio Jolly. Ah, la famosa Radio Jolly. Che non volevano cacciare. Allora io ho detto questa onorevole, una femmina, bella donna, signore. Chiedi, dottore, così, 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 poi non so neanche che era, io la chiamavo dottore. Chiedi, signore, allora che le via io telefono, chiama la Radio Jolly e dice vicino al padrone, chiedi che voi dovete tollerare, se dovete tollerare, o volete o non volete, vado a tenere a chi se la pace. E questo così fu e così facete, e a donna a me non mi muovete più nessuno. Ma che tipo era questo padrone di Radio Jolly? Là era più uno, guardate, al principio erano 10 luci, 10 loro, poi a mano a mano, a mano a mano si, si seccavano, poi rimaneva tutto solo. E Chi era poi questo? rompevo il cazzo, è morto poverino. Come si chiamava? Si chiamava Luca. Luca? Luca, Muretto. Ma che carattere aveva? Sì, ma così, diciamo, è molto meglio non parlare male. Però scusatemi tanto, questo tipo, Sentite, io so che a volte vi voleva cacciare dalla radio, eccetera, eccetera, poi perché vi teneva? Hai visto? Si vedeva a me, si vedeva la radio, se non fosse morto. Ma io vedo che non andavate d'accordo poi alla fine. No, no, a me basta che mi arriva, mi facevano mancare, diceva a posto. Poi a me mi manteneva di gente, mandava dei soldi, faceva di vagliolo. Ma adesso come vivete, zio Peppe? A pensione. Quanto prendete di pensione? Sono cazzo di miei. Ma quella era di vostro fratello la pensione, no? Sono cazzo di miei, facete. Ma alla fine perché vi tenevano per Radio Jolly? Cioè non è che siete una persona preparata. Io ho usato tutto cazzo, avete capito? Vogliamo gli era vostra, dovete a fanculo e già dovete chi non mi dice cazzo, a chi da via fuori? Zio Peppe! Uscite fuori! Ma diciamo pure com'era... Andacci fuori, mi sto dicendo! Uscite tutto cazzo! Cioè era tutta una serie di Ma me trasmissioni... dai, io mi sto dicendo! Erano trasmissioni con un Ma vecchio che dai, si io mi sto incazzava alla dicendo, fine. andacci, chiedimi, te la Erano dai. trasmissioni con un vecchio che si Ma incazzava. dai, io mi sto dicendo! Cazzo!